A yemma. Yuma. Bɣiɣ ad m-d-iniɣ lḥaǧa. Lycée, i k-qqareɣ. Axdem l'excursion ɣer Bgayet. Leɛnaya-m a yuma, maɛlic ad dduɣ. Bɣiɣ ad ḥewseɣ ciṭuḥ. Ad ruḥent akk temdukal-iw. Ar Bgayet, l'excursion, xaṭi a yelli. Uyamek, ur m-qebbleɣ ara, ur m-iqebbel ara baba-m, ur d-netturebba ara akkagi a yelli. Tigi ara iruḥen akkagi, semmeḥ-iyi, imawlan-nsent ur fhimeɣ ara. Ḥaṣun nekkni xaṭi. Xaṭi. Ɣas am-iniɣ a yelli, ṣber kan tura ad tzewǧeḍ, ncallah. Ad truḥeḍ ɣer Bgayet, ad truḥeḍ ɣer Tunes, ad terwuḍ aḥewwes. Ncallah a yuma. A yemma, a yuma. Bɣiɣ ad xedmeɣ les mèches, ma maɛlic. Ad beddleɣ ciṭuḥ la couleur ucebbub-iw. Attan tecmet. Tiqcicin i berra akk acekkuḥ awraɣ, azeggaɣ, les mèches, les reflets. Maɛlic. Les mèches. Xaṭi a yelli, xaṭi. Xaṭi, qqim kan akkenni, acebbub-im atan naturel, d uzyin. Ad truḥeḍ ad tessefsedeḍ akk, ad tesserɣeḍ. Xaṭi a yelli. Ḥṣiɣ, ma tebɣiḍ ad tent-txedmeḍ, ad tent-txedmeḍ asmi ara tzewǧeḍ, ncallah, akka. Ncallah a yuma, ncallah. A yuma. I tura tagi d pizza neɣ d akarṭun? Neɣ min isetten akarṭun a yuma? Ma teffeɣ temdukal-iw a yemma, ad ččeɣ aṭakus. Acu ad teččeḍ a yelli, akaṭus? Amek i d-ssewweɣ? Ini-d kan amek i t-id-ssewwayen, am d-ssewweɣ akaṭus, am d-ssewweɣ kullec. Mi ur tetteffɣeḍ ara berra ad teččeḍ. Asmi ara tzewǧeḍ a yelli, ncallah, ad truḥeḍ ad teččeḍ akked wergaz-im. Ncallah a yuma, ncallah. Ad neffeɣ neffu. Nḥar ad nezweǧ. Meqqar nexdem ayen nebɣa. Waya, waya, asmi ara tzewǧeḍ. Ay argaz, mi yehda-k Ṛebbi, iffeɣ-d deg-m aqarun. Nruḥ ad nečč berra. Meḥsub, asmi telliḍ deg uxxam-nwen, d les crevettes i tekkateḍ. Kid axenfuc, kid ɛezzi teqriḥt. Xir n maqarun. Ama tessewwa-yi-d yuma meskint pizza ukarṭun. La cedhaɣ pizza ukarṭun a yemma. Maɛlic a sidi, ur netteffeɣ ara ad nečč, iḥun ad neffeɣ ad newt un tour. Ad yi-d-yewwet ciṭuḥ ubeḥri. Kuffreɣ, iffeɣ-d wuyu deg uxxam, ḥaca asewwi, tarda iceṭṭiḍen, d aya. Ad twaliḍ d tabunict. Tkellex-iyi yuma. Ayen as-iniɣ zik, ad d-tini mi tzewǧeḍ. Ulac akk acu xedmeɣ, ḥaca les mèches i xedmeɣ-asen i le mariage, ndemmeɣ, tesɛa lḥeqq, yerɣa akk ucebbub-iw. Ur iyi-tessufuɣeḍ, ur nettḥewwis, ur iyi-d-tettaɣeḍ les cadeaux. I zzwaǧ wagi d zzwaǧ neɣ d akucma? Teẓriḍ d acu ara m-iniɣ a yelli-s n medden? A tura tzewǧeḍ, ad teqqimeḍ deg uxxam, ad txedmeḍ axxam, ad tṛebbiḍ arraw-im. Lmakla-agi n berra, teḥwas zik, asmi telliḍ deg uxxam-nwen. Tura dayen, ulac tuffɣa, ulac. Yah, ṣar akka. Ttwexdeɣ mkul ǧiha. Am asmi lliɣ célibataire, tura mi zewǧeɣ pire. Ay yelli, ur sɛiɣ ara zzher.